Anba dinda hamli angka kepal dah hamli angka bunyo sobaman ni dah hamli angka angkun kono mansuk semalia samung tangai bai kaisana muni bai go buntani bondok maraka serai kereni kunjuni paimani bo omani nyono phalai so mana puke koi phaye sa sawoi bokha gele rownyai borong ni bokhano gele rowoi riyak ni chongphano se khai rowoi maro ওদের বদনাপুর মা কি সমাধান দাও এনা জান লই আই দেখি তো সব লাগবে যাব Laitane salo e wansa khortam chini deparma traffic police no sak nangya khopchitra samani chingjuto nogi Manjakha and abunati dara David Morasing justice sanmabai paithako e wansa khoroksa Manjakha te khorni wansa hakur pisingo khari tongo tapko Manjakha phiaba paithako o wansa Gundarok BJP party ni hene Salmanka abaki laitane salo politics power phonoge Tirupurani traffic police no khuk hamya chitra salaimani nukjaka maneke borni politics power phonuka abahtia but aro kaisa kobikok sajate kalayo dara David Morasing lama ongkore justice sanya hankai e wansaroni mungke tabuksik jora mungsa affair khajak galak khamu te romja galak khamu and dara David Morasing otti prasa dopani bagi sajung phat khema nugui aro kebama wansumu siramu tongo So anitra baitote munasho norpo dara David Morasini samurono nogi bukabe hamzaki chacho tongke o video like te share kana ta pogdi plus buba krabahano e wansa tomchitra tongne romjama nogi belanya chachaka or Tripura police nobo chachaka tangi hinke ati hamya borokno jora tongsin phatphat natuge romani bagi so tapse jorate many or incident angmani update amsigno next update phage clear ke sentewsha sawari phane aboni bagi nor channel no subscribe khlai loki tondi Di prasa dopa ayuk loktung. Oke pagi tahu cini next update saya mana ini korsa tahu bini Nokni Kaki Bai bahake Thokok Jakha. Tabuni jora kebana phacha bisas khalaimani chaya tangke hinmale dunia beleno chala kangka baksa borok boniya ko pude rang nana pro hinkai ekdom nini loki koisini koi rothari tongu a jora nang bai sei musupana hinjagi tomono ati borok phiaba nang bono bisas khlai ekbar jorte rang rikha mane abuni olo rang suna jora eba nini mathe rang samjake apro baksa borok rang ria kharmang tongu ulta je rang malik se bini rang manthanyo koi ma sanjau abaki ati faltu borno sanamu sungo boni rang nana purke nai payo rina purke tama mendra si hake kharlai mutu gerija Kini korsa taku ekdom bukha kosto dukhu nangsagi bini story sawi khnarka jora salja bini Nokni Kaki bono salbrum rangsani tongo eba Naoi rangriti olo suirine hine bini kaki barbar samung tongka abaki e taku bini Nokni Kaki no ekdom bisas khlai kebama jaga Naoi rangrima se tabuk loni rang suna jora henkai bini kaki rang riakari Nokni bosaibe walai bini parasa khari thangjo buri Mane bini kaki bupani nogo thangpa kyata henke noro sati abuti burino tam khane lokorak wansuke comment ke sari jengle abuti burino darino sanai obure dozen bom bom sak pai ama hai jak chobure Abuni olapano e taku bini kaki ni para thangi bini rang mathanyo sanka lon suna hanai thiaba bini kaki tawu henke sawi chongka rang namani nini thani tam purup evidence ridi hinai nini kaka bai angwala ye kagla jak ano rangbo ta santi rui maya burei eba bini kaki sampli Tripura abahake sawoi a sal jorani simi e takuni call message bo respond ria buska male kaham hame kok sanabo nalia kharmang se tongsho sampli Tripura Hypono e taku bini rang manthai bini kaki no Facebook te message khaibo saka norpo naineti abo kaham ke Aro sikya korbugni rang namani te 20,000 pano phirkoi risiti angni yakung romo kaki please manike o taku bini kaki ni yakung romi saka korbug am jeo je rang na laimani o rang no 20,000 pano phirkoi risiti tai ta sosedi hini saka abun olo te sapika ang thima olo neng ano maya nangai kono man kala kaki manike bo sakwan suka ama haitomu ge rang bhake suithanai mungsa se pono derai thamon huma kokta next sapika Asik lon ang tamake suitong kana nekisa pano wansuk naena bait kerikha khunjuni chareroni te bini mani joto kono kerikha mane otakok saka amsik lon kabama ang bake suito nekisa wansuk de nai ani je bait tomne ama bahane phalerikha te ani charai khoroni khunjo kanjane jomka hamani ama haibo je tomani joto phalka sudo amsik simia ani dihikni mani tomani ama bahane phalei ang orang robano lon soima tongka ni saka otakok te next saka
Nokni charte loan ang bahagi suka ani bo charte bahagi suka manike total bini thani tabu 8ta loan tongo maso praino 18000 heke 18000 rok sojana ina mane joto milu ite angke aron bisingo bini kakini charte tongo te bini person charte tong total 8ta loan tabu o takuni mungai amsik sama olopona bini kaki mungsa respond dia pathe phasing bo bini last message khakya ang hakile kethang toman galakha ang thima olopano ani bosarono kisa chobajadi hambai kaki nono belakeno ano botharmani bagi manika bongka bini last patheni message khani mano semanya abuni olo otakok o hayuni da tamung thano musasare derthena bo chengbo kunu guarantee rimaya kendaba bini o message ni bukhakti ke abuno kaisa phunumani kalayo kisa hamya phasingo thangmani o taku bini kakena amsike yakong rome khulomoi bo message kai saka phiaba bini kake message poroi mungsa respond dia siringkana hojakai tongkha amse kosto jala salpromte shoichugya angma bai e takuk saka angle samukha chane borok amsik lon kabama ang sajong salpromte soiman belia hanei bini story share khake chingno plus patheni video ba kok kasare khlai horka abagi jeng sanai jodi e taku buskang saljora jesa mungsa angke shak teraka eba thithangke bini kaki sampli tripura russia barini bojoto manjanai bini mungke case bo kalaine kami hinke russia bariwo abrini eba bini kakini para te sampli tripura nung jodi o video nai nokibo kaham hamya wan suna ring hanke next video jaga nini mukhang ro joto video ongkornai sudo amsak sinia nini a to z full video bo nasingki jeng joto phonugiri nai tangke hinmale nung buni munge loan nawi rang nai paiba tangke le kharna nangba rang nana purke hamsago rang suna purke khar ka haja eba jeng video sunam hone ja jeno nasler joli jaktong abuni bagi hinkai to display ni facebook te instagram adi nukima khana yang tinor suna message kai jasabo sahori mano singhori mano but kasiko mutunardi nor jodi sembe behavior khami tong sitra tong hake abuni reply bo same no manai norok jodi home ki dom ki rina bagi jema contact khani hani wamsu tong khake ani men trang he to sit anba dinda hamli ang kha kepalda hamli ang kha bunyo sobamani da hamli ang kha angkun phano wansu somalia an kha kino bisas khai emon bisas khai kya mono kuno mo haingan ne ang kha kai me bin bagai tam kok ne to kha ani serai bo ko pointo bo kotor khai pointo loan office thangai loan nai kha tabu last peso sunan jora phairom kangke khari thangka anka kita amche tabu khungkengke bong nok thangai samani se taw ko purup sano nong thani loan namani purup tam to angnin ka kilia obo hairo saito angke osomoyo ang tam khebo jaga mane ang bong no loan sunai ang phan se wansu somalia taw ka khebo saito ngo an teriya norok ni ka kino seiro ni ka kino sandi bo jaga thangai bo jaga sani se manchi nai kya samung tangai bai kaisa namuni bai go buithani bondok maraka sarai kerni khunjuni paimani bo omani no phalai soka okay tetam phalai sojang to si kun phane sangwan somalia tabuk nangke kono phone kake phone switch off kono contact kare kya kun phan jawan somalia asake bisas khai loan nai ramani mana phuke koi phai sa sawoi bukha gele runyai borong ni bukhano gele ruwei riak ni chong phano se khai rogoi maro angda sayang kha buni theka soyo nai roi taw sujai akmani aninda bolong khana bui thiti yo ang nugoi basir mani abo dang bolong khana ang ko kon phano se wan somalia tam khe odin dok tang khe light nei khan somoy ko wan sugo ang thoi rok thang ke osungsar ro ya kare thang ke ang samang no sao ko sinai
आंनिबा फन बुकुरै देवरे याखा फन कुरै बयनिथानि सालजा हाजिरा थाङा गासै मा जाबा आं अबताबो सोरा जानाय सोरा सुनाय बाहायके दिन बा पारंखा थांबा थांबा tongoi jama no khaba cost ong sobo sal phake aike se loan master pha phai ran san phai ang ko jang sa khari thana ek matro khari thana ka ke o sungsar ya kana nang nai ke ang ko an than te kuno lama kore ang o sungsar ya ke yang ke bo an bo shot an besani bo shot hai myang thana an asik da bolun kana boni theka nangmo somoyo ang basai nai roi tabo omo haike ang khari thangjaka solia ani lunma an busamangni tam kheng borok sanamnai pornani ungi tongkha jora lai tongkha ang kon phan khlaimaya tini ani bihebo bini no khari thanang kha ang sabai tamna bojaga asayang tongsinai buni thani koibar manai koibar ba sanayang ne lo bolasiwo kebu kirewo samno ba sarangnai saka hangke angno hamiango tangai re no are ani mohai ba khaya je buni hai bunyo boro galaxy nei ang wansungai ang mohai borega je borok ano kabui sanai mono nang bisas khayo aske bisas khayne ya ramani mohai ngan ne ang sai meya tabo ani jibon ani laiba gamai ja thana kon phan wansu chamale ya